Nos ta hopi contento y hopi orguyoso tambe cu presidente Clinton a extende un invitacion na mi persona pa forma parti di e plataforma aki. E ta un plataforma inspira pa un iniciativa cu el a tuma tempo cu e tabata presidente di Merca. El a organisa e prome Summit of the Americas y desde e tempo ey tambe presidente Clinton a keda hopi den contacto cu e necesidadnan, e reto y e soñonan di paisnan di Latinoamerica. Presidente Clinton ta conoci pa su trabou cu su fundacion ta haciendo tambe den tur e paisnan di Latinoamerica y cu un contribucion hopi grandi y un atencion hopi special tambe pa e desaroyo di e individuo, di hende, atencion grandi pa e calidad di bida di e ciudadanonan di Latinoamerica. E hecho cu nos a bini hunto awe ta pasobra 20 aña pasa e prome Summit of the Americas a wordo organisa y logicamente e no ta e presidente mas cu por organisa e Summit of the Americas, pero si su fundacion ta dune cu tur e contactonan cu e tin y e dedicacion cu e tin tambe na desaroyo den Americas, a pone cu el a continua cu un esfuerso hopi coherente y hopi dedica na duna e paisnan den Latinoamerica e oportunidad pa comparti idea y pensamentonan pa fomenta crecemento y desaroyo positivo den e paisnan di Latinoamerica. Hopi importante den esaki ta e tema cu pa Aruba mes ta central, cu ta e tema di energia sostenibel y tambe desaroyo sostenibel. Aruba toch poco poco den mundo, pa chikito cu nos ta, e meta y e linea di pensamento cu nos a pone desde cu nos gobernacion inicia na 2009, cu nos no ta busca unicamente crecemento economico sin mas, pero nos ta purba conecta tambe na un mihor calidad di bida pa nos hendenan, cu renovacion di nos ciudadnan, renovacion di nos barionan, renovacion di nos scolnan, cu asistencia tambe pa esnan di menos entrada, un reparatietoeslag pa famianan den necesidad, un schoolkindertoeslag pa muchanan cu ta den famianan cu dificultad, esnan cu tin un salario bou di 2500 florin ta haya tambe un ayuda di gobierno mas cu nan no ta traha pa gobierno y nan no ta cay den e categoria di onderstand. Tur ta pensamentonan cu ta cuadra hopi cu e filosofia y ideologia tambe di presidente Clinton pa percura cu den un desaroyo di un pais bo tin un equilibrio entre e desaroyo economico y e desaroyo y progreso social. P'esey hopi atencion awe tambe na enseñansa, hopi atencion tambe na e desaroyo di comunicacion cu por haci cu hendenan cu no ta den conexion ta wordo conecta pa forma parti di desaroyonan importante. Y